Hi zat a van kan khawmtu rak kan tontertu kan Pathian zungzal a nung i a kan dawtu a min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah a caan a ka hoihtu chat pastor cungah siseh, thinhung lo tein a ka cohlangtu Khrihfa upa member nan dihlak cungah kai lawm tuk timi kha biahmai ṭhiah van chim ka duh. Keimah lawng zong si lo ka nau le zong kan pumpi an mithmai ka hmuh bal lomi tete kan hmuh khawh hna tikah hin kai lawm tuk hringhran. Halkha ka rak um lio ah bia pakhat kai khiahmi cu Senthang peng cu an ka sawm pek sawm lo pek ah kai rem tik poh cu ka fuh bak hna la ka ti le nitlak lei tam u cu ka pal ani kan ka peng li khi ka pal kho lo. Sihmanhseh hi ka tu ah hin Senthang ai fonh mi kan hmuh hna le kai lawm tuk le nan sinah hin Pathian biathiau phuang dingin Pathian le pastor pa nih caan ṭha an van ka pek mi hi sunglawi ka ti tuk. Hallelujah. Bawipa min hlor in um ko seh. Pastor pa ha fim tuk le pa tlang thar cu si na duh mi paoh chim ko, thlarau nih an fial mi paoh ti le thla ka cam le donghnak ah tlangtar mi chim ve ko ning ka ti le nan tlangtar te kha van chim ka duh i keimah hnak ṭha ṭha in fiang em em in chim khotu san an um le kei zong ka ti khawh tawk tein nan tlangtar mi chung te hin thazaang pe kan duh hna. Nan theih lengmang, nan hngalh lengmang, nan bai hat cang la ti ka duh, ti ka duh ka ti sual cha ti ka zumh kha van rel ta phot ko ning. Laimi lawng kan si lo, minung paohpaoh cu mu thil philh kan ol tuk. Jesuh zultu zong an philh lelek ko. Tutan thil nan philh tikah nan tha chia hlah seh. Peter te pawl zong zei hlei pin rak si lo cu. Thiang Thlarau an co hnu tu ah dawh hawi cio an lawh le si ko cu. Thil philh kan hmang. Cu ruangah Paul zong nih ti cu hihi philh hlah u a ti cu. Ca nan philh sual lai caah ka van rel ta ko la. Number 14 a hme pariat nan theih lengmang. Nain nan philh theu la le a cheu nih cun van ngai rih u. Bawipa cu kan cungah ai lawmh ahcun khate lawng kha si ko seh. Zeiti Bawipa cu kan cungah ai lawmh ahcun ti kha cun hmun dang ah kan van i ṭhial la. Isaiah 66 a hme pahnihnak. Van le vawlei hi keimah nih ka ser dih hna. Mi toiah aa dor i an sualnak aa ngaihchih i a ka ṭih i ka nawl a ngaimi cu an cungah kai lawm. Ka nolh rih lah. Mi toiah ai dor i an sualnak aa ngaihchih i a ka ṭih i ka nawl a ngaimi cu an cungah kai lawm tiah kan pa Stephen pa nih kan lehpiak. Mirang holh hi hi a ṭha bik ko tiah an timi version ning ah cun hi ti hin a ti. Ṭha ai tangdor i a thlarau ah a lung a kuai i ka bia ah a ther bak i a thermi cu, who trembled at my word, ka bia ah a ther bak i a thermi cu an cungah kai lawm. Khan pakhat pathum van rel la. Korin kuat khat a ngan pahra a hme pakhat in pahra tiang. Ka u le ka nau hna, Moses a zulmi kan pupa hna cung i a tlungmi thil kha philh hlah u ti kan duh hna. Annih cu an dihlak in min mei nih khan a runven hna i rili sen kha him tein an tan. Annih cu Moses zultu si awkah min mei chung le rili chungah khan tipilnak an in. An dihlak in thlarau changreu kha an ei i an dihlak in thlarau ti kha an din. An sin i a kal lengmangmi thlarau lungpi chung khan ti cu an din i cu lungpi cu Khrih kha a si. Hika zawn te hi ka rel duh khunmi. Asinain a tam deuh nih cun Pathian kha an lawmhter lo i an ruak cu thesaram hmun kip ah khan ai ṭhek dih. Bawipa nih a biathiang kan theihtermi a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Le nan tlangtar te zong a ṭha tuk. Bawipa kan cung ai lawmh ahcun ti si. If the Lord is pleased with us. Bawipa kan cung i a lung a tlin ahcun, Bawipa kan cung i ai lawmh ahcun timi hi si. Le cucu fian deuhnak dingah Bawipa kan cung i ai lawmh lo ahcun timi hi ruahchih phung si. Kan cungah Bawipa ai lawmh lo ahcun timi hi cucu tampi in chim khawh. a si. Sihmanhseh tawite lawng in ka chim la. Kawl bia Korin kuat a ngan pahra le a dang Bible cahlun i Exodus chung te hna khan tawmpal tein ka van chim la le ha Number 13 le 14 cu nan theih dih ko. Ramngiatu nih Bawipa lung an lawmhter lo i ramngiatu lakah ai tel vemi Joshua le Kaleb lawng nih Bawipa lung an lawmhternak kha kha ruangah lung lawmhter lomi an tam deuh tikah an miphun cungah zeidah a tlung ti kha Paul nih i ralring hna seh a ti ruangah Korin Khrihfabu hi ca kuat hna. Korin Khrihfabu hi Khrihfabu dangdang cio bantukin Pathian lung a lawmhter lomi ah an rak i tel. Thlarau thil pek zong an co, damnak zong an co, holh theih lo zong an co. Sihmanhseh a lung an lawmhter lo. Le cucaah cun Bawipa lung ai lawmh lo tikah zei bantuk hna dah Korin khua chung te hna le Korin Khrihfabu le ramcar i Israel mi hna cungah zeite hna dah a tlung tikah tawi tein tawi tein van chim ta hmanh ning. Bawipa ai lawmh lo ahcun timi na ruah ahcun na na lungfim deuh la, na na ṭha deuh bak la. Egypt ram in a khamh hna i ramcar i an kal tikah hi mi hna a tam u nih hin Pathian lung hi an awiter lo, a lung an lawmhter bak lo ti kha kan theih. Cucaah cun Paul nih khan a van ti kha. Asinain tam deuh nih cun Pathian kha an lawmhter lo ti bak ko. Tam deuh nih cun Pathian kha an lawmhter lo ti. Cuti Bawipa an lawmhter lo tikah zeidah an cungah a tlung? Paul zong nih a ṭial, sadang zong tawi te tein van i chingchiah hmanh u. Bawipa a lung an lawmhter lo ruangah ramcar chungah khan mi tampi an thi i an ruak kha thesram hmun kip ah ai ṭhek. Vawlei cungah hin aho lunglawmh lo dah ṭih a nung bik ti ahcun Pathian lunglawmh lo hi ṭih a nung bikmi a si. Tamara lunglawmh lo le mirum lunglawmh lo te hna nih cun thil tlawmpal lawng an tuah khawh. Pathian a lung ai lawmh bak lo ahcun ṭih a nung tuk. Cu ruangah Pathian an lawmhter lo ruangah an ruak kha thesram ah khan hmun kip ah ai ṭhek a ti kha. Cun pahnihnak ah van char ka duh rihmi cu siasal a si lo. Cawmilem Aaron nih a serpiak hna i an biak ruangah khan leklak Pathian a thinhung tuk le Moses zong a thinhung le Exodus 32 a hme 28 kan rel tikah cun Levi mi bak nih vainam an i lak le minung 3000 kha ni ni khat an thah hna. Zei ruangah Bawipa a lung ai lawmh lo tikah an thah bak ko hna. Siasal a bia mi hna. Tuchun sana kan nih siasal kan bia lo ti hlah u. Nan bia ko cu Purahmai kun hi siasal biak a si bik lo. Pathian a langtu thil na ngeih paoh le siasal a bia mi na si. American ram Laimi tham cu atu zei thil nan biak nan kan Pathian nan te nain nan thinlung tham cun dollar le nan hen phone pe nan biak ko cu. Pathian tham nan dawt ṭung lo. Siasal bia lo ma i rel lai ci. Siasal biak ti cu Pathian a langtu thil a um pom ahcun nang cu idol Pathian Pathian bia loin siasal a bia mi na si. Ha thongthum bak an thi kha mu. Pathumnak nupa sualnak an tuar ruangah khan nikhat bak ah Paul nih ti ko cu minung thong 20 le thong thum an thi. Number 25 a hme pakhat in 18 kar zongah cucu ai ṭial mi a si. Nupa sualnak te hna hi ningcang lo i tuahnak nih cun Pa Pathian a lung a lawmhter lo. Ṭih a nung. Zei hme poi nan ti la? Pathian cu a lung a sau le si ko. American ram hi Bawipa na hmuh lo si lo. Duh paoh nupa sualnak a tuahmi te hna. Laimi chung zong Khrihfabu kan si ti chung i mi nupi hna thi i ihpi a hmangmi te hna. Mi va ai duhmi te hna. Nan cungah Pathian ai lawm lo te. Hi hna cung zong a lung ai lawm lo te. Cu ruangah pei ni khat i thong 20 le thong thum li zong ai hnin ti lo. Thlichia zong a hrang ti lo. Ni ni khat i nupa sualnak tuah ruang i thong 20 le thong thum thi cu ṭih a va nung ve. Atu ah hin nupa sualnak ningcang lo atu mi paoh an thi la te na seh law American Laimi te 850 hrawng nan thi hnga lo ma? Ṭihnung tuk hi te. Hi pei nan theih lo cu. I thi um lo hna i American style i living together hna vai umter thul. Nan thei lo le pei si cu Pathian cu ol tein pe hmang lo. A lung a sau le si ko. Cucaah cun hi Bawipa a lung ai lo lo bak ahcun nupa sualnak an tuah ruangah nikhat ah thong 20 le thong thum hna an thi ko ka. Cun Bawipa cu an hneksak le an phunzai. Lam an kal pah ah an ai a puang. Kha tikah Pathian le Moses an mawhchiat hna tikah meirul a thah hnawh hna le a number a ṭial lo tam tuk meirul nih a cuk hna le an thi. Phunzai hi mu Pathian nih a huat tuk cu va ṭhalo le nupi ṭhalo timi hi a phunphun lakah ai telmi cu nu phunzai le pa phunzai cu mi ṭhalo bak nan si. A nupi chung zongah na rawl chuanmi a thaw tuk ti lo i mei ah dai dim tam tuk na peih hei ti a soisel le lawng lawng i a kalmi Karen nu nih ca ṭialmi ka rel cu Su nih a chim le Karen nu phung chimmi hmete pakhat nu le bang cu a va hi phunzai cak tuk arti a pek eh arti hi bantuk i kio te hna hiti zong a heu hi hi bantuk thaizing a duh ne lo tin a chuan piak arti chuan ko hei ka huat cu a ti eh chuan le duh lo kio le duh lo pum hnih in seh ka tua ti pakhat a kio pakhat a chuan a he sipu zia a ṭhi tuk Kha mi phunzai nan um maw? Nupi le zong ba phunzai hawipa le vial an rum tuk cang an nei tuk cang an nih motor te hna ṭhat ning nang na motor pi vial ṭial riai ruai pin hnawm hem em phunzai rian tuk mi te hna phunzai te hna he bawipa ai lawm lo Philh hlah u. Kha bantuk Pathian a duh bak lo, duh bak lo. Cucaah cun ha meirul bak nih a cuk hna kha number 25 me pakhat paruk van rel u. Ori kuai khadang an parha a hme pakua zongah cun panganak Bawipa a lawmhter lotu ram ngeitu hna pahra kha nan theih ko ka ram ngiatu pahra kha an thi tuan kha a mak tuk. Bawipa zum lo bu bak hi mu. Mi thachiatnak rumro biachim a hmangmi kan lut kho bal la lo kan tei bal hna la lo an sinah kan nih cu grasshopper khau bok bantuk kan si kan fa tuk an nih an khua lian tuk an khua kulh an chah tuk kan nih zeihmanh kan si lo tiah bia ṭhalo lawng te a phuangmi te hna hi hnu zong va thei u Khrihfabu chung zongah thenthang cu zeihmanh kan si bal la lo cu a sin dawh kan si lo cu zu dawh kan din tuk cu kan rit tuk cu tilen duh hlah u senthang zong Pathian nih an dawt ko hna senthang ah phung ka chim bak la ka ti zok cu zu dawh nan din tuk cu kha ka dawh ka theih tuk le eh zu din cu a hlawk lo zei ruangah lai phung ma pei sau tuk khua ka rak sak cu ka theih te ziding chungkhar cu a har tuk te cu ruangah senthang cu an ka sawm lo sawm lo zongah ka kal la ka rak ti le vei tampi ka tlawng sa thong kung le bang nih cun e sa lian lian pa hi senthang peng hna tlawn ti le tangka a neih lo bu bakin siang ngakchia si bu bakin thongkhat hna rak ka kuat cu cu lio thongkhat hna cu atu lio nan dollar 200 tluk dawh si cu a rak ka pek cu a philh ka philh lo Zei ruangah zudin te hna, lai phung um si te hna cu a har tuk, a har tuk hringhran. Le cucaah cun ha hika nih Bawipa a lawmhter lotu ram ngiatu hna pahra hna kha Bawi an phunzai tuk ruangah Bawipa ai lawm lo. Cu ruangah tuante ah an thi. Joshua le Kaleb lawnglawng an thi lo. Joshua le Kaleb lawnglawng nih khan Kaleb nih zeiti Bawipa kan cung i ai lawmh ahcun a ti le kha bia te nih khan thazaang minung zeimawzat a pe hna hnga maw kan ti a pe hna lo ruan lek lak ral do hna an va kal thut le Moses nih Pathian bia nih Bawipa nih tihin ti ti chim hna tikah kan palh tuk ne an ti le minung pahra an thih hnu lehlam ah ral deuh ah cun an va kal le zei nem mam kan hlah u Moses nih ti Bawipa nih an kalpi hna la lo nan sung la ti an duh lo vainam in nan thi la ti an duh lo an va kal ciammam le Amalek mi te pawl le Kanaan mi nih an tei hna le Homer ah phirphlik lo in an zaam. Phirphlik lo ti cu nan thei maw? A ran khawh chung an sung ko. Bawipa ai lawmh lo ahcun kha bak kha a si. Cun ha zeidah kan hmuh rih? Cucu number 14, 39, 45 ah khan kan hmuh kha. Zeidah cu cu si ti a si luh ai timmi hna zong a duh lomi pawl kha Amalek mi nih tam ial te an thah. Cun pasarihnak ah Kum 20 ri in a cunglei paoh cu Joshua le Kaleb chim lo ramcar ah an thi dih. Te bak nih na thi dih la ti la. Number 14 30 kan rel tikah kum 20 in a cunglei paohpaoh cu an thi dih ta. An fale a tangmi kha Kanaan ram an lut ko nain cu hna kong hmun ah cun zeitindah a ti rih? An fale kha kum 40 ramcar ah tukhal in an vakvai. Cucu Pathian nih kan cung i ai lawmh lo tikah na cung ka cungah hi bantukin a tlung thlu la ka ti lo. Hi hna bantuk a tlun khel lo zongah a tlung kho olte mi a si ti kha thei hna si. Cun a si ahcun Bawipa ai lawmh ah te Bawipa ai lawmh ni ah te tawitein siangpahrang cauk pakhatnak a ngan pathum a hme pahra siangpahrang cauk pakhatnak a ngan pathum a hme pahra Solomon nih hi thil hi a hal caah Bawipa cu ai lawm. Bawipa nih a bia kan relmi thluachuahnak pe ṭhan seh. Mang a manh. A mang ah khan Solomon nih Israel mi an tam tuk le ka luh ka chuah ding ah hin hi hna vialte biaceihtu ding ah hin zeite hmanh ka si lo a ti le Pathian kha nun sau zong hal lo ral teinak zong hal lo sui le ngun zong hal lo chaw le va zong hal lo fimnak ka pe ko fimnak ka pe ko ti bak a hal. Kha tikah Pathian nih sui le ngun le minthannak le mi teinak zong na ka hal lo i hi bantukin fimnak na ka hal caah hin kai lawm tuk a ti le Solomon nih hi thil hi a hal caah Bawipa cu ai lawm ti a rual rual in a van zulmi cu zeidah kan hmuh? A fim le thil a thleidang khomi lungthin ṭha tak Bawipa nih a pek. Pathian min thangṭhat si ko seh. Siangpahrang cauk pakhatnak a ngan pathum a hme hlei ni ah Solomon bak cu a fim tuk, thil a thleidang kho tukmi lungthin bak a pek ko. Tuzan ah hin mu mihrut tuk kan ruahmi hna hmanh khi an pian thar ahcun Bible an rel ahcun thla an cam ahcun aw mifi bak ah dawh an can aw. Kan khua hin van er pa an ti. Mi he ai kommi zong si lo. A thiam ciam mi hi ṭio i sur va vorh i nga a va tai. Sihmanhseh kan no lio ah hin tlangpi patung lakah hin tuan te a hrin ṭhan mi si. Meifar zongah zinan hmanh si loin meifar bak ai lak le paiper khat dih hna in zan ah hin Bible ca a rel. A donghnak ah cu Pathian nih fimnak a pek ciammam le a tar hnu piah pastor hna ṭuan le khuate hna an ṭhial. Tlangpi kir tik zongah nusual pakai kong zongah amah hi an sawm bik cang. Zei ruangah Bawipa a duh tukmi cu an cungah Bawipa ai lawm le Bawipa nih hin fimnak a pek tawn hna. Hallelujah. Fim dawh hra cem aw taktak ahcun nupi ca zongah va le ca zongah ai dawh zeng zung mihrut depdup pi hnak cun mi thathu hnak cun mifim nupi nei pafim vai i ngeih dawh a ṭha tuk cu. Cucu nan duhmi si maw? Solomon nih fimnak ai ham tikah cun Bawipa a cungah ai lawm le fimnak tiang a chap kha a fim tuk ti kong cu kan caan nih a daih lo cah ka chim dah lo. Nan thei cio ko kha. Ti cun zeidah a si rih? Aho hmanh nih tuk lo dingin Pathian bak nih rumnak upatnak a pek. Siangpahrang cauk pakhatnak a ngan pathum a hme hlei thum pe in van van zoh hmanh u. Aho hmanh nih tuk lo dingin rumnak a pek, upatnak a pek. Cun Pathian nih bia chimh rih Solomon cu vei mu hiti na si caah fimnak zong cu kan pek lai i rumnak zong cu kan pek lai i cun na pa David bantuk in ka lung na ka ton le ka nawl na zulh ahcun nun saunak tiang kan chap bak la a ti ko. Cu pinah zei a ti rih? Na pennak a ṭhang chinchin la ti le Solomon pennak cu a ṭhang tuk Egypt ram ri in Euphrates tiva tiang in a ram ukmi hmanh a va kauh zia a va kauh zia hmanh ti awk bak a ṭha lo kha. Cun a mak tukmi cu hi bantuk hi a si kho hnga maw ka ti le Bible ca cu a lih lo ca a si bak ko la te aw. Van ngai ta hmanh u. Solomon cu mu a va rum tuk ni thlakhat zong si lo hi zarhkhat zong si lo hi nikhat bak ah a inn chung i an chuanmi sa te pawl hi zeizat dah an thah le an chuan nan thei maw? Changvut dip rel 30. Changvut sawhsawh rel 60. A thaumi cawtum pahra lengmang. Ram hno nak i ram hno lak i an an zuatpi caw caw 30. Tu tu zakhat cu pinah cun saksi he sazuk he kha nengpi he cenhmi hna zong kha an thah hna le an ei hna le a mak tuk ti u. Halkha le Falam le Tidim le Tonzang le Matupi le Kanpalet le Mindat le khi vialte ni siar te an market thlak khin do Solomon nih khat a thahmi hin tam deuh chaw. Hi ti van palh lo ahcun ka palh hnga maw? Laimi vialte kan dihlak kum khat chung kan eimi sa hi nikhat i a thahmi lo eh. Cutluk rum cu ruan dawh ka thin a hun deng cu. A cu lawmam rum zong herh lo ti cu. A tilan Bawipa ai lawm ahcun kha ti kha. Bawipa nih hin minung hi a tuah khawh hna. Anmah bantuk theh kan si lo zongah Bawipa kan cung ai lawm ahcun kan ei kan din kan zak kan hnipuan kan sa ei ding tiang hi Bawipa nih a sa tawk in a kan pek duh ko, a kan pek fawn ko. A min thangṭhat si ko seh. Zeitluk in dah a ṭha. Pennak zong a ṭhang. A rawl ei a ti din zong a mak tuk kha. Cu vial cu vang si rih seh. Bawipa zanriah hmang ding kan si. Kai lawm tuk ka van tanh dih hi. Kai lawm tuk hringhran. Bawipa zanriah ei lai te hna phungchim sau te hna hi hruh khi dawh lawh cu cucaah a sau la ti zong phang fawn hlah u. Kan nu le bang ta thin phang tuk ko la tu ka thei te. A au a tur la mak thei lo na ti la la salo ka mak tuan deng mak cang nan tha sia la se. Kha Bawipa kan cung ai lawmh ahcun zeitluk in dah a ṭhat. Tuchun cara i hal u, Bawipa kan lawmhter tawn maw? Bawipa he ai lawm maw? Ha. Tu ramdang kong te hna cu ka la la lo. Kanmah Laitlang lei bak te khin ka la ta hmanh la. Pathian a rak bia hmasa le mi an chungkhar cungah anmah cungah Bawipa ai lawmmi hna kong khi kanmah kan Lairam te kanmah kan khuaram te chung khin tawmte ka van lak duh fawn. Le hi atu ka chimmi chungah cu lio i atu ka hmuh tiang ahcun Senthang hi nan i tel lo. Nain nan i tel te ko la, nan i tel cuahmah lio cang. Ka hmuhmi chung mu a bianabia ah Halkha peng Zokhua peng khi Halkha peng i Zokhua ka zoh hna hau Zokhua area khi Thangfen nih Pathian a rak zumh hmasa i Pathian a rak biak i a cung i Pathian ai lawmh tikah cun ziah Thangfen le tefa kong nan theih ko cu te, nan theih ko cu te. Reverend Dr. Stephen Hre Kio hna cu a kong zong ka chim dah lo. Nan theih ko khi atu tiang kum 90 deng a si le sak em em in phung a chim ko. Zeitluk dah Sangfen tu fa hna cu an mu ti cu nan theih ko cu te. U Siak U Pi Ne Hu Thantlang peng Hluatdaw Kuzale zong ah kan rak thim. Sabawi Hu Tiang O ci si lo hmanh si lo. Lai dictionary tha tuk ro tha tuk a kan vuitu pa. U Tha Bik Hluatdaw Kuzale zong si ṭhiam. Kalaymyo ah Laimi nih kan pa an timi bak ah ai tel. Zeitluk in dah khi na chungnak hi thluachuah an hmuh. Bawipa na cungah ai lawm ahcun na te na fa tiang khi Bawipa nih zohkhenh a thiam dawkaw. Ai dang tuk te. Khan Halkha khua chung bakin Sangling kan theih ko. Tang sarih si. Pastor vialte training kan pekmi hna amah hi ṭha tein mirang holh rak thiammi si. Sangling fale Zemin pa te hna Captain Dr. Tial Cung naingan chia pian Captain Lian Mung Ling a san lai lio ah mak mak mi ralbawi zong a ṭuan kawngsi zong a ṭuan Sama Sui Thluai Ling zapi theih kan rak ṭih tung pi kei hna mirang ca ka thiamter tu hi amah a si. A thiam tuk ruang a si lo, ka ning a ka zahter tuk ruangah ka thinhung tuk le cu ruangah kai zuam le a ka thiamter phah. Ah. Farawn cu mirang ca Farawn i ungmi paoh paoh mirang ca kan rak thiam lo tuk cu kanan tu cu kan thiam tuk, kawl ca cu kan thiam pah. Sama Sui Thluai Ling nih cun in the past ti hi sentence ah hmang u a ti le kai ruat le ka thei fukfak le in the past ka ti le ca ka van tial cu kan va ap le a van check a van a lu lei za ṭhiau dir ka dir. Khuazei khua? Tlangpi. Na pa min? Zakhum. Khuazei hin dah tang sari na on? Faro nin Tlangpi khuami Zakhum fapa Zaṭhio nih dah kaw in the past ti hi my ears are in the past of my head a ti cu a ti la phung phung bak nan ni ka ṭap ka ṭap mirang ca kai zuam la ti A thladong ah monthly test kan tuah. Pathum lawng kan ong. Doizing le albik le keimah lawng. A kan i sawmi vialte ka tei viar hna. A dong lei ah kung fu in mirang sa. Sui Thluai Ling nan theih ko kha. Ho paoh nih kan ṭihmi kan zahmi. Oh, Pathian a rak lawmhtertu chungkhar fa. An i dang tuk te. Kanmah tlangpi lei ah Thantlang peng ah Pu Van Lo te hna cu ka van chim hna lo. Kanmah khua a sau tuk lai ca. Kanmah khua bak ah hin tlangpi khua in Pastor Chawn Tur tlangpi pastor hmasa bik Saza Van Bik a pa. Saza Van Bik cu nan theih dih. Tlangpi cathiam bik chung Van Bik te chung le Biak Cin te chung an si. Cun Chawn Tur cu thi le Teitam timi nih a chawn. Teitam cu Robert Biak Cin a pa si. Christmas lai a thi. A fale cafung a hunh hna. A tlaihter hna lung lung lungtlap kha cafung a hunh hna. Pathian a fapa le pali kha thla cam hna. Robert Biak Cin, Lian Bik, Sung Ling, Tlang thla cam hna. Ka thih a thih lai hi ai thei ko rua. Ka thih zong le ca van thiamter hna ka pa. An farnu ngun dong nih lo thlo seh. A ti le ngun dong cu lo thlo te tak ko. Bawipa nih a van bawmh ciammam hna le Biak Cin hna cu Kawlram chung Mirang ca thiam bik an timi ai tel. Lian Bik, Sung Ling, Tlang An unau rual pathum tein doctor an hmu nih Tlang le bang cu PhD tiang o. Zei ruangah Tlangpi kan nih chung pawl Laiphung um kan rak si lio ah hin an nih chung pawl cu Bawipa Jesuh min in vancung Pathian sinah thla a cam i Bawipa lung a lawmhtertu chungkhar an rak si. Kannih pawl inn kan chiat lio ah annih cu biakinn ah an i pu, meifar an i van. Ai dang tu tlangtar ho an thla thim sa nangmah maw na thiam tuk hi Bawipa kan cung ai lawmh ahcun Bawipa chungkhar cungah khua cungah Bawipa ai lawmh ahcun ai dang tuk ai dang tuk ti philh hrim hrim hlah u philh hrim hrim hlah u. Cucu mithmuh kuttong bakin kan ram ah ka hmuhmi bak a si, ka theihmi bak a si. Nan theih cio ko la. Tampi hmanh chim ding ka nei nain caan um lo caah khan khatiang khan ka lanh tak. Cun kan innpa a simi Mizoram zoh rih u. Mizoram Mizo zong Chin an si. Laimi zong Chin kan si. Chin cio cio kan i dang tuk. Mizoram cu kan nih sawh hna lai Mizoram khua kan ti man thli man lam ti phun kan ti. A zeiti hmanh kan tluk hna nak um lo. Zeitluk an dah Mizoram an ram a nuam. An living standard a san. Newsweek ah an rak chuah. Southeast Asia i khuanuam pahra living standard a sannak bik an thim ah Aizawl ai tel. A taktak ahcun Mizoram khuate i mu biakinn i ai pummi thuam le atu Indianapolis Dr. Hlei Kio te chat le Dr. Sa Thawng Ling te chat ah ai pummi khi hna tluk khin Mizoram khuate ai pummi hi an thuam a ṭha. An si ṭha tuk te. An ei zong a thaw. Atu ram ralzaam kan chuah tikah heh tiah kan bawmtu Mizo an si. Mizoram nih missionary tam tuk an thlah. Cambodia, Cambodia tiang hmanh an thlah kan rak thei lo. Thailand ah an thlah. Minung tam tuk an thlah hna. Zei ruangah? Bawipa pei an cungah ai lawm cu. Atu Laimi zong CCOC kan rak thok le kan sirup tein Pathian rian rammui kan ṭuan ruangah Bawipa ai lawm ve le tu hi Bawipa nih a mithmai ṭha a kan hoih le zeimawzat cu American ram hna nan phak hi aw nangmah na fim na thiamnak ai tel lo kha Bawipa nih e si ve cang hna seh a ti ruangah cucaah cun tuchun caan ah American mino pawl umtu le American tampi nunzia nan dawi i Bawipa nan lawmhter lo ahcun nan i chir tuk te lai. Nan donghnak a chia tuk te lai. Nan donghnak hi ṭih a nung tuk te lai. Cucaah cun mu zeitin dah a si kun ah Bawipa cu kan cungah kan lawmhter lai. Mi zei bantuk hna cungah dah Bawipa cu ai lawmh? Tawi teten tawi teten. Ha. Efesa ngan panga a hme pahra aho paoh nih Bawipa ai lawmhnak tu hi kawl cio usih a ti. Cucaah cun zeitindah Bawipa lawmhnak cu kan kawl la? Hebru ngan 11 a hme paruk ah zeitindah ti? Zumhnak lo cun ahohmanh nih Pathian lung lawmhter khawh a si lo. A lung awiter khawh a si lo. A lung lawmhter khawh a si lo. A ti ko kha. Zumhnak lo cun Pathian lung lawmhter khawh a si lo. Cuta cun zumhnak biatak te kan van neih tikah hin kan cungah Pathian ai lawm, a min thangṭhat si ko seh. Zumhnak biatak te kan van neih tikah hin zumhnak dik timi khamh zumhnak kan van neih tikah hin Pathian kan cungah lung ai lawm. Hebrew catialtu nih a ti ko kha mu Hebrew kan 11 a hme paruk ah without faith it is impossible to please God ti kha. Zumhnak lo cun Pathian lungton khawh a si lo. Pathian lung awiter khawh bak a si lo a ti. Cucaah Pathian a fumi hna paoh nih cun hihi an zumh ding hrimhrim a si. Pathian cu a um i amah Pathian a kawlmi hna cu laksawng a pek hna ti kha mi nih an zumh ding a si a ti. Cucaah cun tawite Pathian a um ti hi thinlung dihlak i zumh hi Pathian lungawinak a si. Nan zum tak maw? Hang ka le tau zaangfah tein Pathian a um ti hi nan zum set maw? Nan zum te tak maw eh? Nan mino pawl hi check hna. Minung tampi nih America mino tampi nih Pathian um an zum ti lo cu te nan theih cio ko cu te kan theih cio ko. An zum ti lo. Laimi hmanh nih hin kan thluak sawh kan kai Pathian um kan ti sawh la si. Kan nun in Pathian um ti kan zum lo. Malaysia kum thum pastor ka tuan. Laimi an tlon len zoh bak ahcun Khrihfa an si tiah chim hna usih law hohmanh nih Khrihfa si an duh la lo. Pathian a um ti a zummi nun in kan nun ṭung lo. Kan kaa sawn Pathian Pathian kan ti le pei si ko cu. Jesuh nih zei a ti? Hi mi hna nih cun an kaa lawng in an ka upat. An thinlung cu keimah he ai hlat tuk a ti. Na thinlung in tuchun caan ah Pathian a um ti na zum set maw? Pathian a um ti zumh ahcun ai dang dakaw. Mi thla a um ti hmanh ah pei kan ṭih nawn cu. Pharaoh ca kan cawn lio ah Pharaoh kar le vanzang kar khualup ah hin mi pakhat an rak vui le a thlan ai hnin an ti le aw. Ai hnin mi thlan kal hi kan ṭih ziar ai hnin nolh la ti kan phang cu. Hika hin khuaiseh hmang an um ti hmanh ah kan kal dan hi ai dang cu. Kan hrial cu. Pathian a um tiah nan chungkhar dihlak biatak te zum hmanh u. Nan chungkhar lei ah Bawipa hmai ai hoi la le Bawipa ai lawm la le Bawipa nih thluachuahnak an pek hna la. Pathian um ti kong van chim cang ah hin cun vei vei ah kan caan a sau tuk la. Kan zum tak maw ti khi ruat hmanh u. Sapa Mang America nam ah kum khat te ca cawng le a hung tlung le a tlun tawn pa le kei ka le mio tlung ding ka si vanlawng cit ding ka si le siangngakchia nih thlan ka campiak. Pa Mang nih forhnak bia chim sa ṭhio thaizing vanlawng cit ding si le a ṭih men la zei ruangah mitcina ah vanlawng a rak i rawk le minung pahnih an thi. A phang pah ziar a theih zeitin dah thiang thlarau nih te chim ko la sa ṭhio forh ka duh ka ti le American ram ka um lio ah vanlawng pakhat a tla le mipa pakhat a nung a dang an thi dih. Cu pa nih tehte khan vanlawng a rawh lio ah lezin me nih vanlawng a tla la a ti le Pathian ka heh ti an pak kei cu ka dir le Jesus save me tiah ka au le mit hmuh lo bak nih a hmai ka hmu lo kut rangpi nih ka zak tang le ka zak tang ka tlaih le pe thong tam tuk i vawlei an tlak tikah a ngal pacar lawng ai khawng a van a ṭha maw van ṭhat si maw si hlah van ṭhat si hi ka hla i rit i i khawn lo do van ṭhat si lo cu pe thong hra cung hna i tlak i thih lo cu van ṭhat si lo cu a nungmi Pathian i dokham te tak cu Bawipa min thangṭhat si ko seh kan biak Pathian i um te tak zum na cungah Pathian a mithmai Ai lawm lai. Pakhatnak. Pahnihnak. Cu cu Pathian cu um kan ti hnu ah Pathian nih zum hna seh ti a duh bikmi a fapa Jesuh Khrih hi bawi le khamtu a cohlang law zum hmanh Pathian fa na si lai. Khatang khan cun khuacia fa rak simi ka Pathian fa na si la le na cungah Pathian ai lawm. Ka fa le ka nau le nan thin hung hlah seh. If you are not born again, na hrin ṭhan lo si cun you are the children of the devil. Khuacia fa dawh nan si o tu hi. Khuacia fa dawh nan si o nan duh nan thin hung u. Nan mah ca ka chimmi si. Na hrin ṭhan lo ahcun khuacia fa na si. Johan pariat 44 ah Jesuh a bia a zummi bak a thluak i a zummi Judah mi pawl kha Jesuh nih ai lak ai lak hna an hnok ti le nan nih cu nan pa khuachia fa nan si a ti cu. Khrihfabu a buaiter cem tu cu khuachia fa hna nih reverend an hmuh le Khrihfabu an uk le Bawipa zanriah hna an pek le nau chuak thlacam hna an pekmi hi a phung ti lo. Khuachia fa an si. Khuachia fa cungah Pathian ai lawm kel lo. A hmai panh bal lo. Cuti ka ti tikah ah hika nan pastor pa zong a ka ti ti ruam ruat hlah nang cu na si bak lo cu khuachia fa na si lo cu kan theih ko cu. Hiti na vak diri caan a rel manh kan e Bawipa nih umpi ti hi kan theih ko. Kai lawm tu. Khrihfabu lakah vanchia cem Khrihfabu cu khuachia fa a simi pastor ai zuatmi hi a van chia cemmi an si. Ai zuatmi ka ti thulmi cu nan theithiam ma? Kha kan pe Pathian ai lawm cu Pathian um ti zum. Cun Pa Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih a van thlah. Judah mi nih pei bia an hal kha changreu tang nga le nga pahnih in thong nga rawl a dangmi hna mirunpi nih an va dawi lulhmalh lio ah ti hna a rawk khomi rawl caan he tiah ṭuan ngiat hlah u a rawk kho lomi rawl ca tu nan ṭuan ti tikah cucu bia an van hal le Pathian nih ṭuan seh ti kan duhmi cu zei rian dah si le kan ṭuan la Pathian nih mu ṭuan hna seh ti an duh bikmi hna Zungzal nunnak rawl ca ṭuan hna seh ti an duh bikmi hna cu hihi a si. A fapa a van thlahmi zumh hi Bawipa min thangṭhat si ko seh. Johan paruk 29. Jesuh na van zumh bak. Jesuh Khrih ka caah a thi. A tho ṭhan. Jesuh cu Messiah a si, Khrih a si. Ti na van zumh bak cun khuacha fa in Pathian fa ah muihnak in muihnak pennak in ceunak pennak ah nai thlen tikah cun kan cungah na cungah Bawipa ai lawm cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na hrin ṭhan maw? Na hrin ṭhan maw? Khrihfabu ṭha bik kan timi cu pastor he Khrihfa upa he nu upa he Sunday school cawnpiaktu he ngakchia kum nga cung he khamh a co i khamh ai fiangmi Khrihfabu hi vawlei cungah Khrihfabu ṭha bik an si. Member tam hi Bawipa nih uarmi zong si lo. Nan cungah atu cu nan Khrihfabu min te cu ISBC nan ti ma cu ISBC hna cu min ṭha taktak si. IS timi le bang cu India ram ah an sang tuk te. Indiana Senthang ti lo IS van ti lawng le bang ahcun vuan thok zi peng rum ro khi peng si cu. Ha. Cu zan kha i ruat u fale hna. Cun ka van chim rih la. Thlarau le biatak in a biatu hna cungah hin Bawipa a lung a tling tu. Johan 4:23 kan rel tikah cun Pathian cu thlarau a si i cu Pathian cu thlarau le biatak i a biatu hna hi Pa nih a kawl hna. Pa nih a hmuh hna tikah ai lawm ko la cu. Thlarau le biatak ho nih dah a ka biak la ti dawh vancung kan Pa nih a kawl lengmang hna cu. Cu ta cun a tlaumi hna a kan kawltu nih a tlaumi hna a kan hmuh tikah cu a tlaumi kan hrin ṭhan tikah cu thlarau kan van co i thlarau le biatak hi kan biak tikah hin Pathian kan cungah ai lawm cang. Amin thangṭhat si ko seh. Tawi tein Cun kha Isaiah 66 a hme pahnih chung te kha Bawipa aho cungah dah ai lawm? Ai toidor i a thlarau thinlung a ngaih a chia i timi cu kan pa Steven pa nih hrilhfiah bantukin a kan ṭial piak le a ṭha tuk ve ko hika he a ngaih ai ngaihchih i a sualnak ai ngaihchih i amah a ṭih i a ti le a ṭha. Contrite in spirit mirang holh ahcun ti khi si. A thlarau ah khan a kekkuai, a ngaih a chiami, Ai teidormi, a thlarau a kekkuaimi, cun zei a ti rih? Ka bia ah a ther bak i a thermi, who trembles at my word. Ka bia ah a thermi. Ka bia ti kha a hlawt. A nawl a ngaimi cungah tiin a ṭial. Mirang holh ahcun si lo. Tremble at my word. Ka bia a ther bak i a thermi. Bible bia ai tlaih i a rel i a duh tuk i aye zeitindah Bawipa nih a ti tiah Pathian bia a ther i a thermi cu hna cungah cun Bawipa ai law. Nan i toidor maw? Vawlei cungah nun dawh bik hi Jesuh nun dawh nun a si. Cu Jesuh Khrih nun cu Paul nih Filipi a ngan pahnih a kan cawnpiak ko kha. Khrih lungthin keng u a ti kha. Pathian bantuk a si nain Pathian tluk si kha a cuh lo. Minung ah ai cang, sal ah ai cang, cun ai toidor a ti kha. Vailam cung thihnak tiang in pa nawl a ngaih a ti kha. Cu ruangah Pathian nih min cungnung bik a pek le Jesuh Khrih upatnak dingah vawlei cung vawlei i ummi vawlei tangmi vialte nih Jesuh min upatnak Jesuh min upatnak ah Jesuh cu Bawi tiah an ti la a ti kha. A donghnak ah bianabia tein ka donghter lai. Parliament Hrang Mang nih a ka chimhmi si. Matupi peng peng khat ah meeting an tuah hna le bu pakhat denomination pakhat Khrihfa an ṭhial hna pastor pawl pakhat pa hoi thak an ṭhial lan ti le khuazei khua hmanh nih an duh lo. Zei ruangah ai dawh lo tuk. A vai dawh lo chin chap ah a na khaw hna hin a hmul hna kha va chuak thul cu aw. A hnar a hmul ti hin sir ah pawn cu. A khu kha lian tuk fawn cu. Duh an duh lo. Khuabawi pa fim pa nih rualeu kan meeting kan khiak kho lan. Amah nih le hi cu tluk in ka duh lo le kai ma seh a ti duh ve bak lo. Thu teng tang. Kan khua tukum kan khua um seh law kum vei a kong ceih te si seh. Tilo cun kan meeting dih la lo an ti le e an ti. Cu hna khua cun va kal. Zeidah a tuah? Toidor te ramtang ah zarh thum thla cam rawl ulh. Cun Thiang Thlarau nih umpi. Mitthli tlak in thla cam. Bawipa kei cu duh lomi ka si. Ka mui an ka zoh. Ka catang an ka zoh. An ka hlawt. Sihmanhsehlaw Bawipa na ka hlaw lo. Na ka hlawt lo ruangah hi ka khua ka phan. Bawipa ka bawm. Thla cam a cam cam le a hung kir le A donghnak ah revival an khua tlung. A Khrihfabu an piangthar. Khua kip nih an sawm cang. A kum vei ah kha pa kha ni cu kan khua kan khua an ti dih. Bawipa nih hin ai tangdormi a bia ah a ther i a thermi Bawipa nih a dawt hna. Bawipa nih a ṭihzah hna. Catang te hna ka sawi si lo. Nan pastor pa hna hi ka uar tuk ka upat tuk a caṭialmi ka rel hnu te khan ka kawl bak lak ti ka kawlnak si. A ca ṭialmi ka rel in hi mi men men si lo ti ka hngal. Halkha vei hnih ka kawl ka hmu lo. Hi kan kan i tong. A biakinn ah tu khan pastor ṭuannak a phung hna kan hong chim. Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ai tangdor. PhD ka si a ti lo. Kei hna cu Philippine ah siang ka va kai le ka hong kir le Puno Ling Thang nih kei na crusade na tuah la ti le eh kan sianginn ah ca ka thiam tuk ti phun khan Hebrew zong ka thiam Greek zong ka thiam hei ti phun cun zarhkhat crusade ka tuah le pakhat hmanh an hrin ṭhan lo. Khan pei biatak te elo ka lo cang a rak si lo hi te ti kha ka lung a pem tuk le biatak tein kai sit ka ṭhan hnu ah Bawipa nih thlarau tlau tlaih rian a ka pek ṭhan cu. Ai teidormi hi kan herh tu. Pastor lawng si lo, Khrihfa upa ca zongah, nu upa ca zongah, nan pumpak zongah Pathian bia rel in Pathian i nan i teidor bak ahcun nan lei ah Bawipa ai lawm lai. A bia nih pei ti ko cu. Ahote cungah dah ai lawm? Ai toidormi, sual ai ngaihchihmi, a thlarau ngaih a thiami, cun Pathian bia bak ah a ther bak i a ther i Bawipa bia a duh tukmi ther ti tikah cakei ṭih vom ṭih bantuk khi ther khi si lo cu. Pathian bia hi a duh tuk ah Bawipa bia nih zeidah a chim la tiah hi ti bak i a ormi ca rel tik zongah khati bantuk Bible a duh tukmi hna cungah cun an cungah Bawipa ai lawm le Bawipa nih thluachuahnak pe lo in um bal hna lo. A sau tuk sual, sorry, ka ngaithiam u za cang seh. Bawipa min thangṭhat si ko seh, kai lawm tuk hringhran.